D'adr mengt, datt d'Déier keng Saach ass an datt mer dowéint gär Iech hei zesummegeruff hunn, fir Iech driwwer ze informéieren, datt mer an den nächsten Deeg via äisen Deputéierte Roy Reding eng zwee Propositionen an der Chamber deposéiere wëllten, eng, déi äis Verfassung betrëfft am Kader vum Déiereschutz an eng, déi eise Code civil betrëfft, och am Kader vum Déiereschutz. Dozou, dat ass Iech jo sécherlech schonn zu Ouere komm, ass et esou, dass de Ministère de l'Agriculture un enger Revisioun vum Déiereschutzgesetz vun 1983 schafft, déi mir scho viru bal 10 Joer gefuerdert hunn, dass do eppes dru geännert gi misst. A mir begréissen dat och ganz staark, dass do elo dru geschafft gëtt. Awer mir hunn eng Rei vu Fuerderungen, déi mer do stelle wuerten am Kader vun dëser Revisioun a wou mer denken, dass déi och vun äisen Deputéierten an der Chamber suivéiert ginn, ob do drop Rücksicht geholl ginn ass, fir dann äisen Avis dozou ze ginn. Ech géif elo soen, als Éischte schwätzt den Alex Penning, eise Generalsekretär, dee sech haaptsächlech ëm d'Ännerung vun dem Déiereschutz am Kader vun eiser Verfassung gekëmmert huet. Merci, Här President. Gudde Moien och nach eng Kéier vu menger Säit. Wat gesäit eis Verfassung am Moment vir, wat den Déiereschutz ubelaangt? Do gëtt et en zaghaften, a mengen, an eisen Aen e bëssen en zaghaften Text. Den Artikel 11 b, zweeten Abschnitt, seet, Il, dat heescht de Staat, promet la protection et le bien-être des animaux. Dat geet eis net wäit genuch, well do, wann een deen Text do liest, bleift eng essenziell Fro, déi bleift opstoen, an zwar, Wat ass de Statut vum Déier? Solle mer d'Déier net als Liewewiesen unerkennen, esou wéi et am Protocole additionnel vum Traité vun Amsterdam och steet, do ass fir d'éischt Kéier den Term être vivant doué de sensibilité ervirkomm. Dat ass en Text, deen och, also eng Expressioun, déi herno och vum a Frankräich schonn am Code civil iwwerholl gouf, mee déi initialement vum Traité vun Amsterdam 1997 hierstaamt. Et ass an eisen Aen e wichtege Punkt, et ass esou e wichtege Punkt, dass en an d'Verfassung gehéiert, well vun der Hierarchie des normes d'Verfassung dat wichtegst Gesetz ass, dat Gesetz, wat dee Gesetzestext oder déi Sammlung vu Gesetzestexter ass, un déi sech den all déi aner Texter, sief dat d'Gesetzer an d'Reglementer, sollen halen, wann et drëm geet, wéi d'Déiere gehale ginn, wéi ee mat den Déieren ëmgeet a wéi de Proprietär mat sengem Déier ëmgeet. Well wann, ech mengen den Roy Reding geet herno méi no drop an, bis elo war d'Déier ëmmer e Bien, une chose, dat heescht, da kann de Proprietär och en tant que tel ka mat deem, mat där Chose, mat där Saach maachen, wat e wëll. An et muss een d'Déier endlech als être vivant an être doué de sensibilité unerkennen. Wéi den Text aktuell ass, Artikel 11 b, zweeten Abschnitt, gëtt vum Bien-être vun den Déiere geschwat. Dat ass och gutt, dat soll och esou bleiwen. Mee wéi gesot, nach eng Kéier, eis geet et haaptsächlech drëm, de Statut juridique vum Déier definitiv an eis Verfassung ze verankeren. Dowéinst eis Propositioun fir den neien Text, fir eng ponktuell, also op deem Punkt, fir eng ponktuell Verfassungsëmännerung ass folgenden, Il, de Staat, de Staat reconnaît aux animaux le statut d'êtres vivants doués de sensibilité et veille à protéger leur, leur dignité et leur bien-être. Ass fir eis dee komplettesten Text, un déi sech all déi aner Texter, déi ënnerguent sinn, och solle conforméieren a wat och de Statut vum Déier eent fir allemol definéiert an einfach vun där einfacher Saach, vun där Chose soll ewechhuelen. Voilà. Très bien. Da géif de Roy Reding weiderfueren, fir äis dann iwwer säi Projet de loi ze schwätzen, fir am Code civil och dat entspriechend der Verfassung dann unzepassen. Mir wësse jo, wéi dat mat Verfassungsreformen ass, Se sinn heiansdo net esou schnell, wéi ee mengt. Déi aktuell global Iwwerschaffung vun der Verfassung ass mam Zäitoflaf méi wéi a Fro gestallt. Ech denken och net, datt dës Regierung géif eiser Propositioun, déi den Alex Penning elo kloer an däitlech duergeluecht huet, eng Prioritéit géif araumen an eng punktuell Verfassungsreform op deem dote Punkt géif maachen. Also brauche mer eppes, wat eis direkt hëlleft. An direkt hëlleft eis am Moment e Changement am Code civil. Dir wësst, de Code civil, Code Napoléon, 200 Joer al, deen dirigéiert u sech eist Liewen, dee setzt Grondreegele fest, ass u sech eng Aart Grondgesetz, net am Sënn vu Verfassungsrecht, mee am Sënn vun deem Text, deen dat normaalt Zesummeliewen, d'Verträg an esou weider reegelt. An de Code civil kennt u sech zwou Kategorien vu Rechtsobjekten, dat ass d'Persoun an dat ass les biens, les biens meubles an les biens immeubles. An duerfir sidelt sech eis Propositioun och am Artikel 516 un, well et ass den Artikel 516, wéi en am Moment besteet, dee seet, Ma här, il y a des biens meubles et des biens immeubles. An duerno kommen dann all déi Regeln, déi déi Bienen regéieren, wéi ee se ka verkafen, wéi ee se kann tauschen an esou weider. Mir proposéieren en Zousaz, en Zousaz am Code civil, den Artikel 516 zwee, dat heescht direkt no deem Saz, dee seet, et gëtt Meuble, bien meuble a bien immeuble, do soe mir, ne rentrent pas dans la notion de bien les animaux. Dat heescht, mir soe klipp a kloer, en Déier ass kee Bien, ass keng Saach. Pour constituer des êtres vivants doués de sensibilité, ech mengen, do huet den Alex Penning schonn zur Genüge erkläert, wou dat hierkënnt, mee dann hu mer par rapport zum franséische Gesetz nach derbäigeschriwwen, et dont la dignité doit être reconnue. Dat geet fir eis einfach méi wäit, well et sinn net nëmmen Êtres vivants doués de sensibilité, mee et sinn och Êtres vivants, déi eben eng Dignitéit hunn, an eng Dignitéit, déi muss vun all Mënsch an och vum Gesetzgeber respektéiert ginn. Do kann een natierlech soen, nodeem mer elo e Statut definéiert hunn a gesot hunn, bah, et gëtt Personnes, et gëtt Animaux an et gëtt Bienen, dat ass jo alles schéin a gutt, mee wat geschitt dann elo mat deenen Animauxen? An do sinn natierlech Spezialgesetzer, déi gräifen, wou och déi nei, deen neie Projet de loi ass, zu deem eise President Iech wäert méi genau schwätzen. Mee et gëtt jo och Zivilgesetzer. Et gëtt Zivil, ech wëll en Hond kafen, Ech wëll meng Kaz géint e Kanarievull tauschen, wat weess ech wat. Dat alles muss jo méiglech bleiwen. Et ka jo elo net sinn, datt mer soen, doduerch datt mer den Déieren en extra Statut ginn, gëtt all Transaction juridique onméiglech, am zivilrechtleche Sënn vum Wuert. An duerfir setze mer e Saz derbäi, genau wéi am franséische Code civil, Les animaux sont soumis, kéint och soe restent soumis, au régime des biens. Dat heescht, alles dat bleift nach ëmmer méiglech, mee natierlech sous réserve des lois spéciales les régissant. Dat ass d'Déiereschutzgesetz, wat mer am Moment hunn, dat ass dat Déiereschutzgesetz, wat mer wäerte kréien an zu deem eise President elo méi genau schwätzt. Dat kënnen aner speziell Gesetzer sinn oder speziell Dispositiounen an anere Gesetzer. De Code civil ass jo net duerfir do, fir esou Saachen ze regelen. De Code civil ass do, fir déi zivilrechtlech Relatioun ze klären. Also eis Propositioun leeft drop eraus, et gëtt an Zukunft net méi zwee, mee dräi Rechtssujeten, Personnes, animaux a biens. A mir soe virun allem, an ech mengen, dat ass dat, wourop et erausleeft, klipp a kloer, En Déier ass keng Saach. Da soen ech dir Merci, Meisch. Dann kéim ech elo zu deem Punkt, zur Revisioun vum Déiereschutzgesetz vun 1983, déi elo effektiv kuerzfristeg usteet, wou am Ministère de l'Agriculture dru geschafft gëtt, ganz intensiv anscheinend, a wou mir als adr eng Rei Fuerderungen hunn, déi sech engersäits logescherweis draus erginn aus deem, wat schonn am Gesetz vun 83 drastoung, awer déi och iwwer dat erausginn a wou mer mengen, dass déi dringend mat an deem neie Gesetz integréiert gi missten. Grondsätzlech, an ech denken, dodriwwer si mer äis all eens, muss dofir gesuergt ginn, dass an de, dass d'Déieren, déi hei zu Lëtzebuerg gehale ginn, sief et elo Säugetiere oder Wirbeltiere, an dorëm geet dat Gesetz, also et geet elo net ëm Insekten, sondern et geet reng ëm Déieren am Beräich Wirbeltier, dass déi esou gehale gi mussen, dass se aartgerecht gehale ginn, dass se richteg gefiddert ginn. Do musse mer oppassen, grad am Beräich vun der Fidderung. Dat mag fir deen een oder aneren eng Selbstverständlechkeet sinn, awer mir hu gesellschaftlech Tendenzen, déi dozou féieren, dass mir, an och wirtschaftlech Tendenze gehat, déi dozou geféiert hunn, dass een aus engem Vegetarier versicht huet, Fleeschfriesser ze maachen. Awer dat ëmgekéiert ass leider och de Fall, dat heescht, dass ee versicht aus Iwwerzeegung, aus engem, aus gutt gemengter Iwwerzeegung, aus engem renge Fleeschfriesser zum Beispill e Vegetarier ze maachen an aus engem Allesfresser ze soen, du bass elo nëmme Vegetarier oder du bass nëmme Fleeschfriesser. Dat heescht, et muss ee ganz kloer an deem Gesetz definéieren, dass en Déier esou gefiddert gi muss, wéi et sech och an der Natur normalerweis erniere géing an net wéi mir als Mënschen da menge gingen, dass et villäicht besser wier fir dat Déier. Dat Weidert ass, dass mer ganz kloer fuerderen, dass hei zu Lëtzebuerg nëmmen Déiere gehale ginn duerfen am Beräich vun de Säugetiere, déi och vun hei heimisch sinn, wéi dat schéint Wuert op Däitsch heescht, dat heescht Déieren, déi hei an Europa virkommen. An dass mer net ufänken, oder europastämmeg sinn, awer net ufänken am Standard ze erlaben, dass Déieren, déi Exote sinn, als Säugetiere hei gehale ginn duerfen, ouni dass et zu enger spezieller Genehmigung komme muss. Wëlldéiere sollte grondsätzlech net a Gefaangeschaft gehale ginn, ausser zu besonneschen Nozuchtzwecker, wou dann en Intérêt besteet, fir se eventuell spéider erëm auszewëlderen, oder wou en Intérêt besteet dran, dass déi Aart erhale gi muss, well se a Gefor ass, an der Natur aus verschiddene Grënn auszestierwen. Wat elo d'Net-Mameldéieren, also d'Net-Säugetiere ugeet, dat heescht Reptilien, Amphibie, Fësch, Vullen, Sou sollt et och nëmmen erlaabt sinn, hei zu Lëtzebuerg déi Déieren ze halen, déi aus Nozucht kommen, soufern mer et sech ëm ongëfteg Déieren an Déieren handelen, déi keng Gefor fir d'Allgemeinheet duerstellen. Déieren, déi aus Wëllfäng kommen, duerfe selbstverständlech net hei vu Privatpersoune gehale ginn. Wat elo de ganze Volet gëfteg Reptilien, Schlaangen a Würgeschlaangen ugeet, vun deenen et hei zu Lëtzebuerg vill méi gëtt, wéi mir dat villäicht dobaussen an der Ëffentlechkeet mengen, dierften déi nëmmen nach mat enger Sondergenehmigung gehale ginn. An déi Sondergenehmigung muss vum Ministère, oder misst vum Ministère de tutelle, dat wier an deem Fall dann de Landwirtschaftsministère mat senger Veterinärverwaltung, ausgestallt ginn. Des Weidere missten déi Leit, déi esou Déieren halen, eng Formatioun gehat hunn an déi och noweise kënnen, dass se informéiert gi sinn driwwer, wéi déi Déiere gehale gi müssen, wéi d'Sécherheetsvirkehrunge sinn a wéi se sech och selwer schütze kënnen. Gewëss héichgëfteg Reptilien a Schlaangen an och Fësch dierften, ausser villäicht zu Forschungszwecker a staatlechen Instituten, iwwerhaapt net vun enger Privatpersoun gehale gi ginn. Dat ass e Volet, deen am Moment ganz flou ass am jëtzege Gesetz an deen zu manchen Aberratioune féiere kann. Eng speziell Prozedur muss och ageféiert ginn, wat de Beräich vun den Zirkussen ugeet. Mir denken als adr, an dat deckt sech och esou wéi mir d'Dignitéit vum Déier ugesinn, dass et net si kann, dass an der Zäit vun haut Wëlldéieren nach an Zirke mat transportéiert ginn, virgeféiert ginn a gewise ginn ënner Bedingungen, déi sécher keng aartgerecht Haltung sinn. An deem Fall fanne mir, dass an d'Gesetz stoe komme misst, dass esou Zirkussen hei zu Lëtzebuerg keng Genehmigung kréien duerfen, fir eng Opféierung ze féieren. Mir schwätze wuelgemierkt vu Wëlldéieren. Des Weideren denke mer, dass genmanipuléiert Déieren hei zu Lëtzebuerg guer näischt verluer hunn, a wenn, dann höchstens am Kader vun engem ganz spezielle Forschungsprojet, deen an engem Forschungslabo villäicht gemeet gëtt, wou et awer ganz kloer definéiert Genehmigungsprozedure gi muss, déi ganz kloer verhënneren, dass et zu enger Gefährdung vun der Ëmwelt kënnt duerch esou genmanipuléiert Déieren. Kéime mer och dann direkt an de Beräich vun den Tierversuche. Tierversuche sollten, wa méiglech, ganz verbuede sinn hei zu Lëtzebuerg, prinzipiell, an nëmmen iwwer eng Exceptioun oder iwwer eng Sondergenehmigung, well keng aner Alternativ méi do ass, hei duerchgeféiert ginn duerfen, an dat och nëmmen a speziell agreéierten Ariichtungen, mat speziell agreéierte Fachleit, an dat Ganzt wéi ëmmer ënnert der Tutelle vum Ministère de l'Agriculture an do vun der Veterinärverwaltung, well dat sinn nu mol d'Spezialisten an deem Gebitt. Wat de Volet Déierentransport ugeet, dee jo och e ganz kritesche Volet ass, deen an Europa jo ganz vill hannerfrot gëtt, sou hu mir jo déi grouss Chance, dass mir zu Lëtzebuerg hei keng grouss Distanzen hunn. Dat heescht awer net, dass een net den Tiertransport op e Minimum reduzéiere sollt an dat och festhale sollt am Gesetz. Mir fuerderen awer zousätzlech, dass et ophéiere muss, dass grouss Ferntransporter duerch Lëtzebuerg duerchtransitéieren an deelweis Ëmweeër vun e puer honnert Kilometer fueren, nëmme fir hei bëlleg tanken ze kënnen, ëm dann nach eng Kéier 800 Kilometer virun an Italien ze fueren oder a Südeuropa an esou Déieren dann transportéiert ginn. Et muss ee sech bewosst sinn, dass mir hei zu Lëtzebuerg, oder hei zu Lëtzebuerg an Europa deelweis, jonk Déieren, huele mer nëmmen d'Beispill vun de Fierkel, mat 4 bis 5 Wochen iwwer Dausende vu Kilometeren transportéieren, nëmme well op enger Plaz et zwee oder dräi Euro villäicht weider gëtt wéi hei am lokale Beräich. Dowéinst schwätze mir äis aus, dass en Transport, deen iwwer 400 Kilometer erausgeet, ouni en Rast ze maachen, grondsätzlech verbuede gi soll. Dat heescht och fir Transporten, déi vu Lëtzebuerg aus fortginn. Komme mer zum Volet Schluechthaiser. Et ass kloer, mir hunn eng hei an eiser Landwirtschaft, an dat muss och sinn an dat ass och gutt esou, eng tieresch Produktioun an déi Déiere musse jo och iergendwann dem Konsument zougeféiert ginn. A mir sinn dofir, dass déi Schluechthaiser hei zu Lëtzebuerg, déi ganz gutt bedriwwe ginn, virun op deem Niveau do viruschaffen, dass déi Déieren, déi dohi kommen, e Minimum vu Stress erleiden duerfen an natierlech nëmmen no Betäubung geschluecht ginn duerfen. Dat heescht, mir schwätzen äis carrément a grondsätzlech, an dat steet och schonn am Gesetz vun 83, awer mir wëllen dat hei nach eng Kéier festhalen, grad an där jëtziger ablécklecher Diskussioun iwwer d'Flüchtlinge an iwwer verschidde Reliounen, aus, dass et net hei zu Lëtzebuerg erlaabt sinn duerf, Déieren aus religiöse Grënn bei liewegem Leif auszebludden, also ze schächten beziehungsweise dout ze maachen. Dozou kommen dann, fir dann op en anere Volet ze goen, wat ganz kloer ass, Medezinesch Agrëffer duerfe bei Déiere grondsätzlech nëmme vu Fachleit, dat heescht vu Véidoktere gemeet ginn. Merci. Et ass net, well ech elo net, well mir net villäicht genuch Aarbecht hätten, awer mir hunn d'Tendenz, dass et wéi an all Beruff Parallelmedizine gëtt, wou Leit, déi deelweis en 3 Woch, 3 Weekend Grundstudium an Wünschelrute gehen, mengen, si misste medezinesch Agrëffer bei Déiere maachen, well dat jo och esou insgesamt nach ëmmer vun der Gesellschaft net esou geahnt gëtt. An do fanne mir, dass d'Gesetzgebung vill méi streng gi muss, vill méi däitlech si muss an dass esou Scharlatanerie vun Ufank un ënnerbonne gi kann. Do muss och déi entspriechend Verwaltung déi entspriechend Moyenen an d'Hand kréien, fir esou eppes ze verbidden. Dat ass am Moment fir déi Verwaltunge ganz schwéier, well et e Kompetenzgerangel gëtt zwësche Police, Douane an der Veterinärverwaltung. Déi Verwaltung huet dat net dofir, awer eis Gesetzgebung ass do ganz verworren an deem Beräich. Weiderhin denke mer, dass eng ganz Rei vu Saachen, déi dem Déier künstleche Stress provozéieren, och hei nëmmen nach erlaabt sinn duerfen, wenn se expressis verbis genehmigt gi sinn, dat heescht mat enger Sondergenehmung, wéi zum Beispill den Asaz vun Déieren a Filmaufnahmen, wéi den Asaz vun Déieren an iergendwelchen Eventer, déi elo net mat hirem normale Bewegungsablauf oder Ähnlechem oflafe sollen. An och am Beräich vun der Juegd, an dat hu mer jo schonn zu Lëtzebuerg, duerf et also net sinn, datt mer plötzlech vläicht erëm op d'Iddi kéim, datt mer eng Chasse à courre hei zu Lëtzebuerg erlabe gingen. Dat ass natierlech scho verbueden, awer mir weisen trotzdem nach eng Kéier dorop hin. Dat, wat awer ganz wichtig ass fir äis, ass dee Volet, datt am Moment déi zoustänneg Verwaltung. net d'Méiglechkeet huet, wenn iergendwou eng Infraktioun festgestallt gëtt, kuerzfristeg a séier ze reagéieren. D'Prozedur ass relativ schwéier an och laangwiereg, sou datt et der Verwaltung ganz schwéier fält, fir am Fall vu festgestallter Déierequälerei oder am Fall vu festgestalltem schlechter Haltung oder Malnutrition en Déier provisoresch zumindest saiséieren ze kënnen an an eng Opfänkstruktur ze bréngen, wou d'Déier gutt versuergt gëtt, bis dann um administrativen an um juristesche Wee gekläert ass, inwiefern dee Proprietär säin Déier zeréckkréie ka, wat selbstverständlech méiglech si ka, well en seng Haltungsännerungen ännert an dofir. Awer do ass am Moment keng Handhabung. Dat heescht, och wenn iergendwou eng Tierquälerei constatéiert gëtt, kann déi zoustänneg Verwaltung, also d'Administration des services vétérinaires, net am Moment séier handelen. Dat féiert ëmmer erëm zu groussem Onverständnis dobaussen, verständlecherweis bei de Leit. An do muss awer onbedéngt, eiser Meenung no, an dat Gesetz déi entspriechend Paragraphen erakommen. Dat heescht, eis Verwaltung muss an deem Fall och e Polizeirecht kréien, fir entspriechend Gebaier, mir schwätzen net vu Wunnengen, awer zumindest vun den entspriechende Gebaier a Formen, wou esou Déiere gehale ginn, déi, ouni datt et d'Police dobäi si muss, besiche kënnen, ze kënnen. ze ënnersiche kënnen an eventuell do déi entspriechend Mesuren anzeleien. Wa mer dat natierlech soen, heescht dat awer och ipso facto, dass déi Verwaltung eng Struktur kréie muss, an där se déi Déieren, déi se dann do eventuell saiséiert oder kuerzfristeg ophëlt oder opfänke wëll, wou se déi ënnerbrénge kann. Déi Struktur existéiert am Moment net. Dat heescht, souguer wa mer elo der Verwaltung d'Recht ginn, en Déier ze saiséieren oder e ganze Stall ze saiséieren oder e ganzen Déierentransporter ze saiséieren, dann ass déi Verwaltung awer an där onglécklecher Situatioun, dass se net weess, wouhin mat deenen Déieren. Dat heescht, et huet kee Wäert, dëser Verwaltung d'Recht ze ginn, op der enger Säit séier ze handelen an am Intérêt vum Déier ze handelen, well op der anerer Säit keng Auffangstruktur do ass. Dat heescht, mir fuerderen onbedéngt, dass fir déi Déieren eng Opfangstruktur vum Stat aus, sief et iwwer de Privatwee, awer vum Stat aus zur Verfügung gestallt gi muss, sou dass déi Déieren dann och aartgerecht gehale gi kënnen, bis hire Sort dann decidéiert ginn ass. Wat sécherlech net geet a wat an der Vergaangenheet schonn een oder zweemol geschitt ass, ass, dass, well keng Opfangstruktur do war, ee sech dozou gezwonge gefillt huet, déi Déieren enger Notschlachtung zouzeféieren. Dat heescht, et huet een d'Déiere saiséiert an dann huet ee gesot, mir hunn awer och do wou se waren, leiden se, mir hunn näischt wat besser ass, dann ass et besser fir d'Déier, datt et stierft, wéi datt et viru leit, also maache mer eng Aart Notschlachtung. An dat kann net sinn. Fir eng Notschlachtung kann et nëmmen veterinär, also eng Nottötung hätt ee bal scho gesot, nëmmen entweder medezinesch Grënn ginn oder seuchemedezinesch Grënn. Dat ass natierlech virbehalen. Ech menge wann et drëm geet e Seuchenzuch ze ënnerbriechen, dann ass et kloer, datt mer jo déi gesond Déiere schütze wëllen. Da muss een eben och mol heiansdo ganz haart Konsequenzen treffen. Dee leschte Punkt, wou mer och ganz vill Wäert drop leeën, ass, D'Strofen, déi am Gesetz vun 1983 drastinn, entspriechen dem Niveau, souwuel an hirer Héicht wéi och an hirem Ausdrock, dem Niveau, dee mer an den achtzeger Joren haten. A mir fannen, datt d'Strofen elo an hirer Héicht, souwuel wat dat Finanziellt wéi och dat eventuell Prison ugeet, erhéicht gi müssen an un déi haiteg Zäit ugepasst gi müssen. Et kann net sinn, dass mer mat Strofen aus dem vergaangene Joerdausend fueren, fir Delikter, déi an engem neie Joerdausend verbrach ginn, a mat Strofen, wou d'Inflatioun scho längst den Effet vun der Strof gebrach huet. Also et kann net sinn, an déi Strof muss och esou sinn, dass deejéinege seet, ma ech bezuele léiwer meng Strof, wéi dass ech meng Haltungsform änneren. Et muss esou sinn, dass déi Strofen esou sinn, dass ee seet, ech muss eppes änneren, esou wéi ech meng Déieren halen, well dat gëtt mech op jidde Fall méi bëlleg wéi déi Strof, déi ech kréien. Also do muss e ganz kloren Equiliber sinn zwëschen deem, wat ee verbrach huet a wat dann jo juristesch a geriichtlech festgestallt ginn ass, an deem, wat een dann u Strof bezuele muss. Et duerf net sinn, dass d'Strof méi einfach ze bezuelen ass, wéi eppes an der Tierhaltung ze änneren. Dat wieren äis Fuerderungen, graff resüméiert, zum neien Déiereschutzgesetz, wat elo am Hierscht, Wanter. op eis duerkomme soll a wou mir ganz gespaant kucken, wat dann do komme soll.